Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu, kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Asyhadu an la ilaha illallah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Selamat berjumpa kembali, saudara. Kami datang memenuhi janji Balerong untuk menurunkan ceramah adat di bawah judul Pitaruah Ayah. Paket ini khusus ditujukan buat anak-anak remaja putri sebagai susulan dari paket terdahulu dengan materi yang sama untuk para remaja putra. Disusun dan disampaikan langsung oleh Angku Yus Datuak Parpatiah, pimpinan Balerong Group Jakarta. Harapan kami, semoga ada juga manfaatnya bagi pembangunan karakter masyarakat baru Minangkabau. Insya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. O piak anak dek ayah, balahan nyawo bundo kanduang, baniah satampang di mamaknyo. Gadih nan jombang rancak rawik, limpapeh rumah nan gadang, sumarak koto jo nagari, pamenan alam Minangkabau. Kamari, mari malah duduak nak, ado sabuah yah katokan. Cubo dangakan jaleh-jaleh, simakkan bana nyato-nyato, nak dapek paham maknanyo. Sabab tiok kalimat basasaran, tutua batembak baalamat. Sapatah kato disabuik, sahangok bicaro naiak, dawai di hati nan badantiang, tatunggang jadi nasehat, wujuiknyo pitaruah ayah. Kok lai pandai mambaco nan tasurek, arih manyimak nan tasirek, manampak pulo nan tasuruak. Mako, insya Allah, walau sabalun di balun kuku, kok dikambang saleba alam, bia sagadang bijo labu, bumi jo langik ado di dalam, tandonyo urang candokio. Memang batua, nak. Nyampang dicaliak ka pambuluah, dipandang dalia nan nyato. Tantu rumiklah urang nak manyauak, ragu tibo anggan pun datang, patuik tatagun di tapian. Karano apo? Dek pincuran lapuak batang sampia, balumuik di lamun tanah, ayah nan bukan cadiak pandai. Tapi liek garacak aia tajun nak, nan janiah samisa mato kuciang. Hulunyo di lubuak ati, balabuah di ujuang lidah, tiang di anak manampuangkan. Kok untuang baiaklah itu. Taradok pitaruah batinggakan, nyo jadi sitawa jo sidingin, umpamo kumpai jo cikarau, paureh iduik lahia batin, isuak indak tagamang bana. Mangkonyo sanang ati ayah nak, pakaikan patang jo pagi, amakan siang jo malam, pitaruah nan usah dilengahkan. Tansano singkek pinto ayah, sasiyuik angok ka putuih, sasintak nyawo ka carai, indak dirintang dunia lai, Allah lah sajo nan takana. Ghufranaka ya Allah Rabbana wa ilaikal masir. Manolah anak janyo ayah. Kok diliek pado nan lahia, dipandang ka bangun tubuah, dietong-etong pulo umua, sarato kiek jo karenah. Mako kau ko manjalang gadih nak, kini lah masuak 15. Nan saibarat bungo jolong kambang, mahijau pucuak pangarang, arai kalupak manadahnyo, tangkai lamah tampuak bagatah, rono jilah sari bakilek, sadang dibuai-buai angin. Harun malinteh bilang kampuang, rawik lantiak pamenan mato, tadayuak kumbang di udaro, tatagun labah sadang tabang, samo saniat sacitoan, inggok sarato angan-angan. Santano lai dalam paga nak, duri tajam yang manggata, tumbuah pun lai kalinduangan. Di sinan lakeknyo tuah, awak aman urang santoso, bumi sanang alamnyo sajuak. Tapi pulo, nyampang kok tumbuah tapi jalan, nan randahnyo jambau-jambauan, tingginyo jangkau-jangkauan, dahan rapuah batang maliuak, alamat dikisai urang lalu, hanyuik sarantau malakau nak, tangguanglah doso lahia batin, ayah bakujuik jo sasalan. Dirantang-rantang dari ulu, dikirai-kirai di kaka, tatangguak ikan gulamo. Dikanang-kanang nan dahulu, dicurai-curai di papa, diulang curito lamo. Nan satitiak tiado lupo, sabarih bapantang hilang, kok pupuih dawaik di karateh, tulisan di batin tingga juo. Kan iyo samaso itu, patang Kamih malam Jumaik, sadang nan panuah bulan naiak. Mako dibakalah kumayan putiah, asok mandulang ka udaro, mairiang kaua jo nasa. Apolah ka isi doa, kok buliah pintak jo pinto, dapek juo anak padusi. Gunonyo anak parampuan, panyambuang sako katurunan, ka baniah tampang bijo baiak, nyampang kok umua dipanjangkan, ka pambimbiang badan lah tuo, ayah nan tidak badunsanak. Doa dianta aia mato, naiak mambumbuang masuak ambun. Tabang manyisiak-nyisiak awan, lapeh ka langik tujuah pangkek, tibo di arasy kabasaran. Sinanlah gantiang putuih biang ka tabuak, kandak buliah pintak balaku, kau pun lahia ka dunia ko. Mandanga langkiang tangih anak, tasintak ayah dalam cameh, lalu maraok sujuik syukur, kamaik pun lalu dibisiakkan. Allahu Akbar. Maha Suci Angkau, ya Allah. Sagalo puji bagi Zat nan lah pamurah jo rahman-Nyo. Mako lakeklah kawajiban dek urang tuo, apo nan wajib pado ayah. Partamo, mambawo turun mandi, kaduo, mambari namo, cukuik katigo, mangikahkan. Samanjak sasudah itu, anak baransua gadang juo, raso diragang naknyo tinggi, raso dikaka naknyo laweh, nak sumarak rumah nan gadang. Dietong-etong kan ari, dibilang-bilang kan bulan, bulan bahimpun jadi tahun, masuaklah tahun nan katujuah. Tibo pulo utang dek ayah, apolah jinih utangnyo, iyolah manyikolakan jo mangaji, sarato manunjuak maajari. Dek arok di anak nan ka gadang, ingin bakcando urang pulo. Mako ayah pun marantau jauah, badolang di kampuang urang, tunggang-tunggik mancari iduik, maradai ilia jo mudiak. Siang paneh, malam barambun, sarik ditangguang badan sorang, indak jo sia ka baiyo. Sagalo caro lah ditampuah, babagai raso lah dicubo. Tingga duo alun dirasai, partamo mati, kaduo kayo. Baitu ayah manggadangkan. Namun samantang pun baitu, nak, basyukurlah kito ka nan satu, walau babaju cita kasa, sipatu dari rombeangan, basubang perak basapuah, kok galang barang mitasi. Namun, nak, itulah hasia cucua paluah, upah tulang timbalan jariah. Bukanlah dari tipu tepok, nak, rabuik rampeh dicuri maliang. Naudzubillahi min zalik, jauahlah ayah dari itu. Ko mah ruponyo. Alhamdulillah, puji syukur. Lai taanta kalian gadang, kini lah SMP kalas 3. Antah balanjuik, antah indak, itu nan dalam ilmu Allah, utang dek kito bausaho. Mako sakarang iko kini, nak, manuruik syarak nan mangato, sapanjang adat nan mamakai, tingga sabuah kawajiban, yaitu mancarikan jodoh ka junjuangan, manikah jo mangawinkan. Kok itu tasuo isuak, sinan talapeh baban ayah. Utang lansai pasangan tangga, minantu ka nan lah manggantikan. Insya Allah. Mamintak ampunlah ayah gadang-gadang kabake kaum parampuan, ibu sagalo manusia, disingkok nasib martabatnyo. Lah ka nasib dek urang padusi, sajak di zaman jahiliah sampai ka maso moderen ko, bia di barat atau di timur, di utara, selatan, samo sajo, talanyau bana haragonyo. Hanyo di alam Minangkabau nan baradat basandi syarak, mamuliakan kaum parampuan sampai banasab pado ibu. Nah, cubo simakkan. Dijapuik tarikh Nabi Adam nan talukih di dalam kitab manjadi surah guru-guru, bahwa di pado suatu hari masuaklah setan ka sarugo, lalu digoda Siti Hawa, iyo mamakan buah khuldi, buah tarlarang jak dulunyo. Ulah dialuih rayuannyo, muluik manih manganduang racun, mako goyanglah iman Siti Hawa. Lupo tagah, lupo pantangan, Hawa tarambau mamakannyo, diluluah abih tak basiso. Lalu Adam pun digoda Hawa pulo. Dalam nan bimbang karaguan, siginjang bini taiyokan, disangko indak ka baa, dimakan pulo buah nantun. Tapi baru sakarek masuak arang, sabateh kunyah jo kenyo, sakadar gumam ka gumam, baliau sadar sakutiko takana larangan Allah, lalu takucak maso itu. Ka baa lai? Ka dilulua paruik manulak, dimuntahkan raso tak mungkin. Tasandek sajo di rakuangan, jadilah jakun sampai kini. Mako beranglah Allah Ta'ala, tadanga putusan parentah-Nyo. Turun ka bumi kaduonyo. Luluih pakaian sapatagak, sahalai banang jan dibaok. Mako Adam talantiang ka tasyriqi, tapasah ka rimbo tak batuan, itulah tanah Hindustani. Hawa takirok ka magribi, iyo di alam di tanah Syam, lalu diambiak daun kayu palampok aurat nan tasimbah. Tabilang musim ka lamonyo, baratuih taun bacarian, maratok sapanjang jalan jo tangih mamohon ampun. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Itulah doa Nabi Adam. Mako, sasudah tobat batarimo, basuo juo kasudahannyo, etan di padang tak barumpuik, di lingkuang batu jo pasia banamo Padang Arafah. Itulah inyo padang partamuan. Baitu Quran babarito, Injil pun sato mangabakan Taurat jo Zabur alah pulo. Mako, dek urang Bani Israel, kaum Yahudi nan tarkutuak, lalu dicemolah rang padusi. Bakato mereka itu, "Kok indaklah ulah Siti Hawa, nan akok tamak lobo sarakah, bahawa gadang napasu tinggi, sananglah kito di sarugo gilo mangunyah-ngunyah pawa." Bukan itu sajo nak, urang Yahudi bapandapek, katonyo, sabananyo Allah manyabuik buah khuldi, buah nan ranu lamak manih, hanyo sabagai kato kieh. Ujuik mukasuik Tuhan sabananyo, nan dikatokan buah khuldi, indak lain, indaklah bukan, gairah seks jo napasu, larangan itu nan talampau. Dek Hawa pangka balanyo marengek bakapanjangan, Adam taremban buruak sajo rayuan bini taiyokan. Itulah sabab karanonyo, padusi dikutuak tiok bulan, kato mereka, mambawo haid darah kotor, yaitu sapah doso nan masuak tubuah. Sadangkan laki-laki dihukum ringan, karano sakarek nan basalah, sakarek pulo nan bahukum, disunek rasu urang namokan. Ado hal sabananyo, sapanjang syarak mangatokan, adopun Adam jo Hawa dinikahkan dalam sarugo, Allah bana jadi walinyo, Jibril ka jadi sasi, syahadat ka ganti mahar, baitu pituah batarimo. Mako katahuilah nak, tuduhan zina ka Nabi Allah adolah simbol kaingkaran, patuik hinoan ditimpokan kabake umat paliang sombong, itulah banso Yahudi sampai kini manggaduah juo. Tu. Asiang Yahudi, asiang Nasrani. Dek urang pangikuik Yesus lain pulo lagak lagunyo. Ujuik sasalan tatap juo ulah parangai parampuan. Katonyo, tarsabab doso niniak muyang nan malangga pantang buah khuldi, manangguang insan ateh bumi doso warisan manamokan. Mangkonyo kito ka sansaro, padusi mamacah buek, Siti Hawa mancilakoi, Adam sakadar khilaf sajo. Baitu konon tuduhannyo. Mungkin itulah alasannyo, mangko pastor bapantang kawin, paus dilarang punyo bini, uskup marando tagang. Aratinyo, kalau nak salamaik iduik di dunia, salamaik pulo di akhirat, jauahi urang padusi, baitu pitaruah agamonyo. Tahu kau nak? Di musim maso saisuak, sajak Eropah taruih Balkan, bia Yunani jo Romawi sampai ka Irak jo ka Iran, padusi ko dihino dicemekan. Nan rancak, nan manih kamek dipadagang pajobalikan manjadi barang komoditi pamenan sutan jo tuanku. Nan buruak jua batongkong, ka untuak budak ambo sayo panyungkua nan latah-latah pangameh nan busuak ariang. Baitu pun di tampek lain, di tanah Arab sabalun Islam hino baranak parampuan sabab manjadi baban sajo. Ka karajo tulang maliuak, disuruah parang nyo pangacuik, usahkan maliek darah jo kapuyuak sajo manggagau mancilek ulek bakeh panggang. Nan paliang tabedo bana, jikok manaruah anak gadih rancak. Nan inyak lah nak mambali, nan etan lah nak manuka, dibarikan ka nan di mudiak, nan di ilia datang manjujuik tuak di parang manyudahi. Mako, kok layia anak laki-laki ko diikuak dipiaro ko, gadang gunonyo isuak ari. Tapi kok tarnyato paja padusi, indak buliah tampa dek urang, sipiak dicakiak mariah atau dikubua iduik-iduik, salasai sampai di sinan. Mancaliak pulo ka Tiongkok. Baru si Amuai pandai jalan, disaruangkan sipatu basi, lah kawin baru diungkai. Sangajo kaki dikucuikkan, nak guyah saparuah lumpuah, jan pandai kalua rumah. Guno urang padusi hanyolah untuak di dapua, di kasua atau di sumua. Konon kabanyo di India, samusim maso saisuak, kok mati urang laki-laki, mayik dibaka, dikaramasi, abunyo disimpan dalam guci, baitu caro agamonyo. Mako istrinyo nan batinggakan wajib pulo tajun ka api manjadi baro kaduonyo, tando setia ka suami. Tu di India. Di Afrika manjadi tumbal. Kok ado dewa nan berang dipujuak jo gadih rancak, mak dewa gadang atinyo, gunuang malatuih diorongkan, banjir galodo ndak jadi. Di Jawa ado papatah, apolah bunyi papatahnyo, nang suargo manuk, nang naroko nunuk. Aratinyo, urang padusi manuruik ka ma pai, ka sarugo nyo nak pai, ka narako ndak namuah tingga. Walau disuruah ka nan buruak, diparentah karajo sasek, padusi pantang mambantah, malelo ka surang sinan. Banyak, nak, banyak. Talampau banyak kisah jo curito nan maremehkan kaum wanita sapanjang sajarah manusia. Bahkan sampai pun kini, di era modernisasi zaman iptek, keterbukaan, emansipasi diperjuangkan, namun nasibnyo alun barubah. Tungkuih lain isinyo samo, caro jo gaya nan batuka, hakikatnyo di sinan juo. Kalau saisuak dijua urang, kini padusi manjua diri. Dahulu pamenan rang bangsawan, hari nangko untuak rang banyak, tak mambali manyiewo buliah. Katahuilah nak, sajak insan dikanduang bumi, sapanjang sajarah paradaban, hanyolah duo sajo nan manaiakkan martabat parampuan, yaitu partamo agamo Islam, kaduo adat Minangkabau. Banyaklah hadis jo Quran, Nabi pun mambari contoh caro mamuliakan kaum ibu. Sampai baliau mangatokan, "Sarugo bawah talapak kaki ibu, wanita tiang negara," atau bandiangan darajat ibu jo bapak adolah tigo barbandiang satu, dan banyak lai pitunjuak syarak basangkuik jo kaum ibu. Tarlabiah di adat Minangkabau nak, parampuan dituah dimuliakan. Banso diambiak dari ibu. Nyampang tiado anak padusi, alamaik putuih katurunan, punah suku datuak tabanam, marato bapindah tangan. Sabab sawah ladang hutan jo gurun, rumah gadang lumbuang bapereang, warihnyo ka parampuan. Laki-laki di tanah Minang indak bamiliak di pusako. Inyo hanyo maulayat, mambalo, mamaliaro, mangajang kalau lah lapuak, mangganti kok nyo lah usang, sarato manukuak jo manambah, hasianyo untuak kamanakan. Baitu adat maatoknyo. Iko hak sacaro lahia ko nak. Jaminan material ekonomi padusi indak buliah ditalantarkan. Baa pulo di bidang moral rohaninyo? Hino mulia suatu kaum targantuang laku nan padusi. Tuak parang bisa badamai, tikam bunuah dibari maaf, rabuik rampeh dapek diliman. Tapi kok parampuan diagiah malu, jando digungguang tabang urang, gadih tapakiak dalam samak, mako tatutuik sugalo pintu damai. Tasintak sugalo kaum, jago suku bangun dubalang, di siko cadiak ka parkaro, nan bagak mampalalahkan nan kayo tajun jo pitihnyo. Pendeknyo, malu musti tabangkik. Kama hanyuik kama dipinteh, walau ka dalam lauik basa, di ma hilang di ma dicari, bia ka suduik-suduik bumi. Tak lalu dandang di aia, di gurun ka ditanjakkan, kok indak mungkin sacaro lahia jo nan batin ka dilalukan. Baitu bana maha harago, tinggi martabat rang padusi iduik di alam Minangkabau. Mako kasimpulan kato ujuik rundiangan nak, saibarat batu parmato, adopun nilai kalian ko adolah intan, barlian saribu cayo, timbalan zamrud jo marajan. Dek sabab karano itu, nak nyo nan mulia tambah sumarak, nan tinggi samakin nanjuang. Ikeknyo tantulah ameh padu, jan sumbiang dari 100, bansonyo 24. Nah, hiasan wanita Minangkabau, indak lain, indaklah bukan, adolah budi nak. Budi baiak baso katuju, muluik manih tabu di bibia, sopan santun kucindan murah. Itulah inyo akhlakul karimah, istilah Islam, etika kecek rang Barat, toto kromo baso di Jawa. Di tanah Minang tak ado nan endah dari baso, tak ado nan baiak dari budi. Dibagak urang dak takuik, dikayo urang dak arok, dicadiak urang dak sagan, dirancak urang tak ingin. Sasuai bak bunyi isi pantun, babelok babilin-bilin, dicapo tumbuahlah padi, dek elok urang tak ingin, dek baso luluahlah kami. Namun samantang pun baitu nak, tak salamonyo nan lahia manunjuakkan nan batin. Ado kalonyo batutua manih, tapi hati mauang bapaham caia, pangguntiang dalam lipatan, panuhuak kawan sairiang. Kadang-kadang elok basonyo, namun diliek kakok jo buatan, dicaliak laku jo parangai, nyato bak siang dengan malam, papek di lua, rancuang di dalam. Mako manuruik urang cadiak pandai, adolah tujuah tando-tando urang babudi bamartabat. Yaitu nan partamo, kalau mangecek bahakimah. Bapikia apo nan patuik dikatokan, tapi pantang mangatokan apo nan tapikia. Kecek lamak indak manggisia, kato boneh mamaliaro. Kok bana indak tabandiang, kok kareh indak tasolang, jadi panawa dek urang banyak. Itu nan partamo. Nan kaduo, kalau manolong indak ria. Suko baragiah basidakah, panyantun ka urang indak, paibo bakeh si bansaik. Tapi mambari karano Allah, bukan maharok pambalasan atau pujian dapek sanjuang, konon mambangkik jo mahamun. Nan katigo, kalau bakato indak sombong. Kok roda sadang di ateh, kok tampuak sadang bagatah, sombong takabua bajauahkan. Sabab inyo sadar jo sunatullah. Bumi bareda di sumbunyo, alam baputa jo iradat. Kini basah, isuak kok kariang, nan di ateh musti ka bawah, di sinan rimah bapiliahi. Nan kaampek, kalau babantah tak pandandam. Kok tumbuah basilang kato, salisiah paham dalam rapek, batuka pandang samo gadang, inyo bamuko manih juo. Rundiang babateh bainggoan, dapek di rimbo ilang di samak, nan batin pantang ka maranggang. Nan kalimo, kok susah indak tagamang. Nyampang cobaan nan manimpo, awak bansaik panyakik ampia dunsanak jadi rang lain nan sayang lah jajok pulo, inyo baiman taguah juo. Pantangnyo maupek-upek manyasa manyada untuang. Atau iduik manyisiah-nyisiah randah diri jo samo gadang raso minder kato rang kini. Nan kaanam, kalau disapo indak panyingguang. Ha. Kok ado nan tuo banasehat, datang karitik dari kawan tibo bandiangan kiri kanan jo suko hati ditarimo. Bukan marabo mamburengeh emosi nak manang surang urang sayang disangko jajok, bukan. Kok talangkah inyo suruik, kok tadorong inyo kumbali, rila jo maaf dipuhunkan. Nan katujuah, kok bagaua indak pambingik. Mancaliak kawan jatuah hasok, rasaki nan sadang tagak tali, haram kok inyo raso bingik. Syukur taloncek di muluiknyo, mambayang suko di paroman, gilo mamuji jo manyanjuang, barbagi rasa caro aluihnyo. Itulah, nak, sabagian tando-tando laku karenah manunjuakkan bayangan budi dari dalam. Salampih nan daripado itu, banyaklah pantun jo ibarat, gurindam syair jo bidaran, jadi amanah rang dahulu sampai kini tapakai juo. Cubo simakkan ciek-ciek, nak ayah sabuik nan takana, ambiak iktibar ka pangaja. Yaitu, dek ribuik rabahlah padi, dicupak Datuak Tumangguang. Kok iduik indak babudi, duduak tagak kumari cangguang. Kuaik rumah karano sandi, rusak sandi tiang binaso. Kuaik banso karano budi, rusak budi ancualah banso. Jokok pandai batanam ubi, tugakan taleh batang birah. Jokok pandai bamain budi, dalam aia badan tak basah. Langgundi di sawah rawang, rumpuik indak babungo lai. Kalau budi dapek dek urang, iduik indak baguno lai. Kamudiak biduak talenggang, karucuik jo saliguri, dalam rumik pandai batenggang, tando bamain aka budi. Pulau Pandan jauah di tangah, gunuang Daik bacabang duo, hancua badan dikanduang tanah, budi baiak ka lupo tido. Pisang ameh bao balayia, pisang lidih di dalam peti, utang ameh dapek dibayia, utang budi dibawo mati. Badangkang carano kendi, badarai carano kaco, labu nan samo urang ladangkan, maranggang karano budi, bacarai karano baso, itu nan samo urang pantangkan. Salain nan daripado itu, nak, dangalah pulo kato suruah susunan urang cadiak pandai salapan pulo bilangannyo. Dangakan malah jaleh-jaleh, ambiak ka telong ka pidoman, jan tasorong langkah di nan kalam, usah tataruang di nan data, salamaik badan manjubarang. Apo kato pituahnyo? Nan partamo, nak luruih rantangi tali. Aratinyo, bajalanlah di alua adat, bakatolah di ateh undang. Kalau mamaek ditantang barih, mangabuang tibo di ukua, di alua rasuak manjariau, di kasau lakek ka natok. Maknanyo, latakkan sasuatu di tampeknyo, di nan wajar, usah mambuek-buek. Kadang-kadang, dek lamak rayuan tukang ganduah, gadang batuka jo nan ketek, kain ganiah diaga urang, marekan mambonyokkan. Jangan. Ikhlas-ikhlas kalau baragiah. Jujur-jujur kalau manolong, adil-adil kalau mahukum. Usah lamak karano santan, ijan kuniang karano kunik, dek sanjuang lipua nan bana. Usah. Satiok kato ka disabuik, ataupun kakok ka diawai, batuakan niaik awai tu. Tanyolah hati nurani, naiakkan ka timbang raso, cupak jo gantang dalam batin, laikoh dalam izin Allah. Kok lai lah itu tamakan nak, ka rawang kau tak balacah, ka rimbo tak kanai miang. Baliak batimba bagi makan, ateh bawah ayunan kapak nan bana disabuik juo. Itu nan partamo. Nan kaduo, nak tinggi randahkan hati. Cukuik bakato di bawah-bawah, manyauak di ilia-ilia, mamacik di ujuang-ujuang. Tahu diri baso kini. Usah panyonsong kecek urang, usah pamaha jo pujian. Nan tuo dianjuang-anjuang, nan ketek disayang-sayang, nan bansaik sapo dahulu. Insya Allah nak, tinggi pandangan rang ka awak, datang kasiah naiak martabat, tuah ka inggok sandirinyo. Picayolah. Sasudah itu pulo, nak mulia tapati janji. Bakato usah panduto, bajanji usah pamukia, dibari amanat jan khianat. Kok janji indak tatapek-i, kara indak tataguahi, mangecek taranjak-anjak, rundiang nan urak-urak ungkai, alamaik ka jatuah harago diri, urang indak picayo lai. Dek mujua sapanjang ari, dek malang sakijok mato, niat kok alun kasampaian, mako pakaikan papatah urang tuo. Apolah bunyi papatahnyo? Kato dahulu batapati, kato kudian bana dicari. Artinyo, tamui bamuko-muko, kabakan aral rintangannyo, sinan dibuek janji baru. Usah mailang-ilang tumo nak, tibonyo lai tampek muko, pai nan indak tampek pungguang, bukanlah sipaik rang tapuji. Sataruihnyo, nak taguah paham dikunci. Mangecek siang maliek-liek, barundiang malam maagak-agak. Usah taruah bak katidiang, ijan baserak bak anjalai, lungga pasak ranggang pangabek, colukah indak bainjok. Buliah awak maiboi, tapi usah sayang tatuntuang, mungkin isuak ka jadi lawan. Kok banci alah kadarnyo, usah diino diudikan, antah kok nanti jadi kawan. Nan bak kato urang tuo-tuo, agiahkan nan saganggam, tapi tinggakan nan sabinjek. Cabiaklah patuik dicabiak, sahalai banang tinggakan juo, itu ka serak pagantuangan. Salanjuiknyo, nak labo jan takuik rugi. Bajariah mangkonyo buliah, barugi mangko balabo, itulah undang cadiak pandai. Kok mamanciang tantu iyo jo umpan, manembakkan iyo jo piluru, manggaleh nyato bapokok. Itu kaji nan lahia tu, Piak. Kalau dibaok ka nan batin, hormatilah urang labiah dulu, baru awak ka diragoi. Saincek bijo dituga, satanda labek ka gantinyo. Sasuai bak bunyi paribahasa, barang siapa manabur angin, kelak dia manuai badai. Tu. Sabaliaknyo pulo, kalau ceke sampilik kariang, singkek ulua panjang jambo, sipaik pangkuan bapakaikan, alamaik ka masiak anak lidah, Piak. Usahkan sasamo umaik, nak. Jo Tuhan baitu juo. Caliaklah, dalam taratik baco doa umpamonyo, labiah dulu dibaco Fatihah, kamudian hamdalah, sasudah itu baru salawat. Baru mandoalah, mintak apo nan ka dimintak bakeh Allah. Puji dulu baru mamintak. Nah, hidup adalah keseimbangan, baitu konon kecek urang. Ayah lanjutkan. Nak kayo usah barutang. Katahuilah, nak, ukuran kayo sabananyo bukan nilai harato bando atau di angko jumlah pitih sabarek timbangan ameh. Bukan. Bukan itu. Tapi, kakayaan nan hakiki lataknyo tasimpan dalam batin, di jiwa nan tanang, di hati nan lapang, di pangana nan salasai. Adopun tando-tando urang kayo, inyo bajalan dak tasundak, kok malenggang dak tapampeh, galak lapeh kapalo tagak, muko jilah kaniang bakilek. Makannyo batambuah, laloknyo bakaruah, mangecek lasuah indak parusuah, maambiak acuah mambari sungguah. Pabilo basuonyo tu, nak? Apobilo batin tak bababan, kutiko awak tak barutang. Tapi, kok utang lah tapabuek, hati nan indak sanang lai basuo urang nak mainda, raso diburu bayang-bayang. Nyampang kok utang harato bando, nak dapek diansua mintak janji. Nan bedo barutang budi, musim pabilo ka lansainyo, antah digungguang masuak kubua. Kasimpulannyo, nak, urang nan kayo adolah urang nan alah maraso cukuik, urang nan indak punyo utang, sipaik kanaah bapakaikan. Induak samang mambali oto bakaridit adolah urang bansaik. Sabaliaknyo, anak buah mambali kontan kureta angin, itulah inyo urang kayo nan sabananyo. Sudah itu pulo, nak, nak aluih asalah baso. Nan dimungkasuik mahasah baso. Manih muluik pandai batutua, indak pangieh jo panggisia, tahu manenggang ati urang. Berangnyo indak bakasan, camehnyo indak mambayang. Walau urang baniaik jahek, inyo babudi baiak juo. Basuo bapantun urang ka handai-handai di nan mudo. Anak siamuak dalam padi, cuko di dalam pabarasan. Sungguah baramuak dalam ati, di muko nan tidak kaliatan. Kok itu tapakai tamakan, nak. Banamo urang candokio, arih sarato jo budiman, hiasan wanita Minangkabau. Iko nan pangarusan. Nak elok baiakkan sangko. Kok kasa etongan urang, senjang tadanga rundiangannyo, atau jangga sumbang karenah, cando mamintak-mintak lawan, tarimo sukolah dahulu, antah kok elok mukasuiknyo. Usah lakeh pancimburuan, jan pandorong salah samek, indak elok, nak. Tapi kunyah-kunyah mangko dilulua, gamak-gamak baru dipacik. Mano tahu, dek awak pamburuak sangko, baluik baraso ula juo. Alun anyuik lah kadinginan, alun jatuah gamang dahulu, kudian baru manyasa. Caliaklah ka tukang pangkeh umpamonyo. Lah nyato pisau diganggamnyo, tajam nan bukan alang-alang. Tapi, dek sangko baiak picayo datang, lihia sabatang basarahkan, mato tapiciang mangulampai. Aman-aman sajo. Tapi sabaliaknyo, baru manampak urang gilo mambawo ladiang dak basaruang, sakampuang urang kalang kabuik. Sabab apo? Sabab dek buruak sangko. Niaik baliau ka tapian sabananyo hanyolah mancari batu asahan, awak lah mati katakutan. Dek buruak sangko. Nah. Nak kanduang badan dek ayah, dangalah surah salanjuiknyo. Kini baraliah ka tabiat gaya karakter baso canggihnyo nak buliah ayah curaikan. Adopun parampuan ko nak, tabagi kapado limo sipaik. Ampek sipaik nan buruak, ciek nan elok ka dipakai. Manolah macam nan limo? Partamo, parampuan barau-barau. Kaduo, parampuan layang-layang. Katigo, parampuan lawah-lawah. Kaampek, parampuan anai-anai. Nan kalimo, parampuan ramo-ramo. Tasabuik parampuan barau-barau. Ilia ota mudiak bagunjiang, mangecek asah tangango, barundiang bunyi piluru, galaknyo badaram-daram. Ado kalonyo, ndak tahu ujuang jo pangka, urang ka kanai tak diagak, baa muncuang curapak piuah, baa kulaliak incek mato, bajagangan urek lianyo. Itu tabiat ndak tapuji tu, nak. Jangan. Buruak sipaik sumbang karenah, cilako dek urang parampuan. Kok nak sopan dipandang urang, supel, anggun, keibuan, feminin baso kalian. Bakatolah jo lunak lambuik, banyakkan sengiang dari galak, sabuik sakadar nan baguno. Barundiang usah barabuik, mangecek baganti-ganti. Dangakan dulu tutua urang, lah tumbuah baru di siang. Tapi kok indak paralu bana, rancak hanguih sayok mambaro, tabangkai jatuah ka bawah. Dek rombongan nan baru tibo, lah nyato mayik balampaian, marapak mati tabaka, bahondoh juo masuak lampu, main jo api nan taragak, akianyo sansaro pulo. Itulah sipaik sio-sio, nak. Indak mancontoh bakuliliang, sagan baguru dari alam, mati gadang nan baturuikkan. Dek sabab karano itu, ijan tadayo jo kileknyo, usua pareso sudah-sudah, bawok bapikia dalam-dalam. Acoklah bana kajadian, nak. Lupo diri, lupo daratan. Sanangnyo sajo nan tabayang, lah kanai baru manyasa, sasa nan tidak ado guno. Sasuai bak bunyi pantun, ka balai pakan salido, mambali ikan jo tanggiri, tali buaian sadionyo, kiro gantuangan badan diri. Hati-hati dalam bagaua, nak. Ingek-ingek kalau bakawan, apo lai jo laki-laki. Mancaliak contoh ka nan sudah, liek cilako ka nan kalah. Urang pai jalan malenggang, awak tingga maratok nasib, tangguang sandiri akibaiknyo. Kalau padusi lah dapek malu, bak payuang tagajai pasak, indak ka kambang-kambang lai, kucuik apolah ka gunonyo. Malantailah sabalun luluih, nak. Mamakan di malah habih, sudahkan dulu baru mulai. Itulah amanah urang tuo, ayah manyampai maingekkan. Adopun nan pangabisan, iyolah parampuan ramo-ramo. Ikolah nan ka ditiru, dicontoh, ditauladani, lambang nak gadih Minangkabau. Awak elok bulu baminyak, sayok babungo baliak balah, jinak baraso ka tacakau lianyo, Allahu Rabi urang lah mati galinggaman. Inggoknyo basiku-sikua, tabangnyo bakawan-kawan, bakutiko mangko kalua, basamo barunyo nampak. Bamain bukan sumbarang main, tapi bamain ka halai bungo, batandang ka banang sari. Dek arih pandai batenggang, haluih lunak bawaan badan. Mako daun pangarang tak tagoyang, silaro indaknyo gugua, tangkai nan mintak diinggok-i, baitu budi ramo-ramo. Kalau awak gadih babudi, nak, bataratik di dalam rumah, sopan santun kalau di lua, pandai basegeh jo badandan. Kama pai musti batantu, saizin buliah bajalan. Jaleh tujuan jo mukasuik, bukan malala ndak karuan. Pargauli nan samo gadang, rapek-i nan tuo-tuo, cari nan panjang pangalaman, nak batukuak tambah ilmu awak. Jokok mambali kaparaluan, sasuaikan jo kabutuhan, ukua tanago ekonomi, sapanjang tubuah bayang-bayang. Sabab malabiahi ancak-ancak, mangurangi sio-sio, jauahkan ongeh jo takabua. Tansano awak buruang pipik, nak, ulek daun ka jatah awak, buah rumpuik bateh rasaki. Jan dicito muka nan anggang, sok kato urang kota pondik, kecek urang kampuang overdosis, istilah dotor, badan kau juo manangguangkan. Nah, ayah taruihkan paparan nangko, nak tibo tujuan di mukasuiknyo, sampai golek nan data. Katahuilah, nak. Kok indak dek buku tiok rueh, indak sambilu malampisi, haram baguno buluah bambu. Mako baitu juo parampuan, nan manjadi rueh di jiwanyo indak lain, indaklah bukan salain daripado budi. Sadangkan sambilunyo adolah malu. Parampuan indak babudi ibarat bambu tak barueh, alun tasingguang nyo lah ratak, baru tagisia nyo lah pacah. Parampuan tak punyo malu, bak bilah hilang sambilu, bangun lamah tanago rapuah. Hilang kapribadian, pupuih sumangek jati diri, tanpa power, tanpa wibawa. Mako kok budi lungga indak bapasak, malu tipih mangulik dasun, caialah martabat parampuan, habih tuah binaso diri. Dek sabab karano itu, nak, supayo iduik taguah barueh, naknyo batuah basambilu, jauahi pantang cilakonyo, sumbang 12 rang namokan. Itulah timbangan akhlak, standar moral, ukuran nilai sapanjang adat sopan santun. Adopun nan dimukasuik jo kato sumbang, iyolah suatu laku parbuatan nan buruak tacacek tacalo, tapi alun sampai kapado salah. Kato padanan dari sumbang yaitu jangga. senjang ataupun sonsang. Atau istilah populer maso kini, kurang etis, bandel, norak jo urakan. Kalau bahaso di pasaran, kurang aja indak baradaik, bak baruak arago tigo tali, mantiko, ha, ado sambuangan ujuang itu, ha, naudzubillah. Cubo ayah bilang, ayah papakan. Sumbang duduak. Duduak sopan bagi padusi iyolah basimpuah, bukan baselo co laki-laki. Nan paliang tacacek bana kalau mancangkuang jo mancongkong sabalah lutuang batagakkan bak gaek duduak di lapau. Kok duduak di bangku di kurisi, rapekkan pao arek-arek, manyampiang agak salayang. Nyampang mamakai rok singkek, usahlah kaki ditinggiakan, nak jan tasimbak nampak sajo. Baitu pun duduak di honda, dibonciang atau mambonciang, ijan mangangkang abih-abih manjajok dipandang urang. Itu sumbang duduak. Sumbang tagak. Usah panagak tantang pintu atau di janjang turun naiak. Usah panagak tapi labuah kalau tak ado nan dinanti. Sumbang tagak jo laki-laki, apo lai bukan jo murim, konon pulo barundiang-rundiang. Sumbang jalan. Bajalan musti bakawan, paliang kurang jo paja ketek. Kalau padusi bajalan surang, saibarat alang-alang lapeh, jatuah merek, turun arago, randah pandangan laki-laki. Usah bajalan bagageh-gageh, malasau mandongkak-dongkak, co ayam gadih ka batalua, usah. Tapi bajalanlah siganjua lalai, pado tampuah suruik nan labiah, alu tataruang patah tigo, samuik tapijak indak mati. Aratinyo lamah lambuik, gemulai tapi tegas. Kok bajalan basamo gadang, jan babanja mahampang labuah, agak-i urang di balakang. Kok bajalan jo urang tuo atau jo urang laki-laki, awak mairiang di balakang, baitulah adaik nan dipakai. Sumbang kato. Bakatolah jo lunak lambuik, duduakkan di tongan ciek-ciek, nak paham urang mukasuiknyo. Sumbang bana dek parampuan, barundiang co murai batu, bak aia sarasah tajun, rumiklah urang mamiliahi. Kalau urang tuo sadang mangecek, pantang mamotong bicaronyo. Nantikan dulu sudah-sudah, baru dijawab patuik dijawab. Di dakek urang sadang makan, usah mangecek nan kumuah-kumuah. Pai manjanguak urang sakik, usah carito urang mati. Kurang baiak, kurang tapuji, manunggu utang di nan rami, baitu ajaran sopan santun. Sumbang caliak. Kurang taratik rang padusi, kok pamana pancaliak jauah, pamadok arah ka bulakang, pamatuik-matuik diri surang. Sumbang. Nyampang awak pai batandang, pajinak saketek incik mato tu, jan manjala sapanuah ruang sabantuak urang manyalidiak. Kok awak manjadi tuan rumah, usah pancaliak ka jam tangan, tasingguang urang sadang duduak, itu mausia caro aluih. Mangecek jo laki-laki, bia dunsanak atau pamili, usah pamadok tanang-tanang, panantang bulau matonyo, ndak buliah. Tapi buanglah pandang ka nan lain, manakua caliak ka bawah. Sumbang makan. Sumbang makan sambia badiri, kunyah kenyoh sapanjang jalan. Mangunyah tutuikkan muluik, jan tadanga capak dek urang, sabab nan makan mancapak-capak banso silupak jo sisamuik. Kuranglah sopan jo taratik kalau mahota sambia makan caro si bule dalam pilem. Kok awak makan jo tangan, angkek nasi jo ujuang jari, suok nan usah gadang-gadang. Manambuahkan nasi agak-agak, bia co asahkan saketek, jan sampai piriang balanjuang. Biasokan mancuci tangan, manuangkan aia dalam piriang. Jo kida manjabo galeh, minum sataguak-taguak ketek, tahan sandao jannyo lapeh. Nyampang awak makan basendok, jan balago sendok jo garapu badariang kanai di gigi. Dima salasai makan beko, tungkuikkan sendok jo garapu, kalau lataknyo tatilantang tandonyo makan alun kanyang ataupun kurang samalero, tasingguang urang punyo alek. Nah, paratikan bana tu nak kanduang, jan randah pandangan urang. Sumbang pakai. Babaju jan sampik-sampik, nak jan nampak rasio tubuah. Dima bukik, dima lurahnyo, dima taluak tanjuang baliku jadi tontonan laki-laki. Usah pulo talampau jarang, nan tipih nan tabuak pandang konon tasimbah ateh bawah. Usah. Satantang mode jo potongan, sasuaikanlah jo bantuak badan, sarasikan jo corak kain, buliah sajuak pandangan mato. Dek ka wayah nan manurun, kulik nan karak-karak anguih, mako warno piliah nan agak amba. Krem jadi, pucuak pun buliah, birunyo nan talua asin, putiahnyo nan abu-abu. Usah dipakai baju sirah piak, dendiang balado kecek urang, badoso umaik karano awak. Ka tampek urang kamatian, pakai nan polos warno galok. Usah mamakai baju pontong nan ponggiang nampak katiak. Usah pulo babukak tenda mamakai gincu taba-taba, kurang etis baso kininyo. Sumbang karajo. Kakok karajo urang padusi sabateh nan ringan-ringan, nan mudah-mudah, nan haluih-haluih. Manjaik jo manarawang, ka dapua masak-mamasak, manyusun parabuik rumah. Kok ka sawah, batanam jo basiang, manyabik atau maangin, tapi jan mamajak jo mairiak. Baitu pun karajo parak, sakadar marambah manyisiak-nyisiak, mangulik manabang pisang, jangga bana dek urang padusi kalau mamanjek bagayuik-gayuik, manabang mangabuang kayu. Nah, baitu pun mamiliah profesi. Nan paliang cocok jadi guru. Bidan elok, salon pun buliah, jadi parawat rancak juo, di kasir bidangnyo bana. Tapi paralu ekstra hati-hati, Nak, kalau manjadi sekretaris, jadi guide ataupun artis kono lai pulo pramugari. Gawat, ya gawat. Nah, buliah manyupir, tapi usah jadi supir. Sumbang tanyo. Ado papatah mangatokan, barundiang sasudah makan, batanyo salapeh arak. Aratinyo, kok urang tibo batandang, sambuiklah baramah tamah, jo hormat silahkan duduak. Sasudah itu, latakkan aia suruah minum. Salasai minum agak sataguak, rasolah cukuik istirahat, baru tanyokan mukasuiknyo apo sangajo kadatangan. Caro tata krama moderennyo, apa yang bisa saya bantu? Nah, mako, kasalah bana budi awak. Alun tacah ikuanyo duduak sambia tagak lalu batanyo, "Ah, tujuan datang kamari?" Ndak buliah tu, Nak, ndak buliah. Buruak angkuah namonyo awak. Salain nan daripado itu, kok tamu awak sadang makan, sumbanglah bana mananyokan, bara harago bareh kini. Ndak buliah tu. Itu pantang urang Minangkabau tu. Nah, ciek lai, kalau bajalan dalam utan, usah batanyo isi rimbo, ula, harimau jo biruang. Ndak buliah. Kok masuak ka kampuang banyak upeh, pantang batanyo ka urang lapau, lai mamak manjua sabuak? Atau mamintak tambah gulo saketek, Mak, jan mati gadih kau dibueknyo piak, ndak buliah tu. Nah, sumbang jawab. Kalau ado urang batanyo, elok-elok mambari jawab. Jan sampai urang tasingguang. Umpamo, adolah urang ka babalanjo batanyo ka tukang kain. Tukang kain ko anak gadih ko. Ah, katonyo, "Bisa 3.000 sameter, Piak?" Dijawab dek urang kadai, "4.000 awak tarimo, Pak. Baok kamari bara ado." Tibo pulo tanyo nan lain, "Luntur ndak, Diak?" Sambia malengah nyo manjawab, "Pai batanyo ka pabirik, Pak, kami nan tahu manjuaan ko." Itu jawab sengkang namonyo tu, Nak. Buruak muncuang dilayan urang, cilako gadih mudo matah, jauah jodoh tinggi rasaki, alamaik sansaro iduik awak. Ndak buliah. Nah, saruihnyo sumbang bagaua. Ndak buliah bagaua jo laki-laki kalau awak sajo padusi surang mancampua bakeh nan banyak. Sumbang bagaua samo gadang, kalau bakumpua-kumpua lalok, batandang ka rumah urang, kacuali ado kaparluan. Dek awak tu anak gadih, sumbang bagaua jo paja ketek, sato manyuruak bakuciang-kuciang, basimbang main kalereang, balari bakaja-kaja. Atau awak masih pacaran, bagaualah sarupo laki bini, ilia mudiak indak lakek lakang, sarupo jawi jo lapek buruak. Sumbang tu. Nah, iko sumbang nan pangabisan, namonyo sumbang kurenah. Adopun nan dimukasuik jo kurenah, iyolah galagat pambawaan, sipaik tabiat jo parangai, karakter kecek urang kini, sikap mental caro modern. Kurang etis, kuranglah patuik kalau babisiak baduo-duo, sadangkan awak sadang batigo. Kurang rancak, kuranglah elok, malucu, mambuek garah, mahota bakarikiakan dalam manjanguak batakziah. Ndak buliah galak mancaliak urang jatuah, ndak buliah manutuik iduang di tangah urang rami, atau kuok mangango laweh-laweh. Tarmasuak juo sumbang kurenah, mangakok jo tangan kida, saumpamo manjambo atau manampuang, manunjuak manyetop oto, malambai-lambai dari jauah, kacuali manjambo galeh sadang makan. Ndak pandai manenggang raso, sumbang juo tu ka namonyo. Mako dari itu, kok awak mambali durian, kuliknyo usah dikaka, Nak. Jan serahkan bijo di laman, pikiakan urang sabalah. Luko kaki, luko lah iduang, luko di batin, manyeso badantiang tali silaturahim. Kok lai tapakai tamakan, mulialah diri dalam kampuang, tapuji di masarakaik, kamilah sato jo tuahnyo. Tapi nyampang lalu indaknyo singgah, inggok nan haram tampek bakeh, baaia jatuah ka pasia, mako malanglah badan diri ayah, nasihat tabuang buruak sajo. Mamohon ayah pado Allah, jadilah kau gadih mampek, Nak. Gadih nan tahu sopan santun, gadih nan tidak lupo diri. Biapun awak banso di bawah, patuik kurang rupo manangah, bansaik sakolah randah pulo, tapi kok lai mamakai budi baiak, punyo malu harago diri, insya Allah, tatutuik tanah nan lakuang, Piak, taimbuah kantang baluak. Itu nan dikatokan di syair lagu, bialah buruak asal elok. Lai paham tu kau, Nak? Alhamdulillah.